Қарлы буранлы февраль айында күркәм байрамын, 80 яшьлек юбилейін билдәләүсе кадерле туганыбыз Кинябаева Разифа Шәрифиян кызын ихлас күңелдән кайнар котлайбыз дип башлана безнең студияга килгән тәбрикләү сәламе. Киләсәк көндәрең өмет белән тулы булып, гомер йомгагың шатлык хыйнестәргә генә тулып тәгәрәһен, тормыш мәшәкатьләренә бирешмәй сабыр булып, һәр аткан алгы таңга, яуган сихри кардарга, килгән сәскәле язларга, аккан һыуларга һокланып, үткән гомергә үкенмәй, күз нурыңдай күреп үстергән бер бөртек кызыңдың игелеген, изгелеген күреп, әлегеләй изге күңелле, алсак йөрле булып, озын-озак бәхетле гомер кисерергә язһын. Ходай үзеңде сәламәтлектән, имандан, бәхеттән, күңел тыныслыгынан айырмаһын. Юбилейың кеүек ямьле булһын, яшәр елдарыңдың агышы. Дәрт дарманлы булһын хыялыңдың, яшәр өсөн канат кагышы. Гомер юлдарыңа ак нур һипһен, тыуыр таңдарыңдың балкышы. Тымбуйыклы күңел күлдәреңдең яшә булып гүзәл аккышы. Иң изге кайнар теләктәр менән агайың Дауыт һәм еңгәң Миңлегөл Кинябаевтар. Хөрмәтле Разифа Шәрифиян кызы, якындарыгызның тәбрик сүзләренә безнең иҗади төркем дә ихлас кушыла. Һәргә сәламәтлек, имен киләсәк, алгы таңдар теләп, якындарыгыз хайлаган йыр бүләкте юллайбыз. Рәхим итеп тыңлагыз, юбилейгыз мөбарәк булһын. Котлайм һине тауган көнең менән, бүләк иттем гөлдәр сафлыгын. Муйыл сәскәһендәй аппак бәхет, алып килһен тормыш язларын. Вәгъдә итмәм һиңә сихри һарай, мөгъҗизәле алтын келәттәр. Тик гомергә юлдаш булһын һиңә, мин теләгән изге теләктәр. Вәгъдә итмәм һиңә сихри һарай, мөгъҗизәле алтын келәттәр. Тик гомергә юлдаш булһын һиңә, мин теләгән изге теләктәр. Бүләк иттем һиңә күңелемдән, бар сәскәһен ғәзиз илемдең. Кушамуга кайнар хистәремде, кояшыңдай тулган йөремдең. Вәгъдә итмәм һиңә сихри һарай, мөгъҗизәле алтын келәттәр. Тик гомергә юлдаш булһын һиңә, мин теләгән изге теләктәр. Саф мөхәббәт мәңге юлдаш булһын, иңендә бул язмыш күгенең. Төнге күктә якты яныдыды кеүек, мәңге нурлы булһын күңелең. Вәгъдә итмәм һиңә сихри һарай, мөгъҗизәле алтын келәттәр. Тик гомергә юлдаш булһын һиңә, мин теләгән изге теләктәр. Вәгъдә итмәм һиңә сихри һарай, мөгъҗизәле алтын келәттәр. Тик гомергә юлдаш булһын һиңә, мин теләгән изге теләктәр. Вәгъдә итмәм һиңә сихри һарай, мөгъҗизәле алтын келәттәр. Тик гомергә юлдаш булһын һиңә, мин теләгән изге теләктәр. Вәгъдә итмәм һиңә сихри һарай, мөгъҗизәле алтын келәттәр. Тик гомергә юлдаш булһын һиңә, мин теләгән изге теләктәр. Мин теләгән изге теләктәр, мин теләгән изге теләктәр.